Igwa, boria omonto okorokwa ogeturengia, namanyete ng'a abanto mbare emeremo yabo barabwo nokonya kobacha amang'ana amabe. Abanto mbarakorosie ring'ana osoke omonto, naende amaene gakoriteba, riaisana omonto oyio. Yaani ring'ana akorirosia kabisa ria ria riamokora gento ki? Riamoisana. Bono agoteba iga, Abanto mbare okobachera amang'ana amabe, lakini yatoka ng'a engaki obwate emechando, omonto oyio nere ogocha kogokonya. Yakobetereria ochie koramosaba amaabera, yakorabetereria ochie koramosoroma, yakobetereria ochie koramoebereria amanye kogokonya. Tiga mbatebie, abanto b'Omonene, buna abanto aba mobwate chigari nonye mochibegete aria, mobwate obokong'u obonene nkomanya motamanyeti. Ekiagera chigari buna echi tinene moino iga aiga, abanto mbare abakwete endamwamu ng'a ng'ai ere chibesa yaani egwete bobe ng'a omonto ochire na gento ki? Lakini omochando ise koba iga aiga teri egari eye ekomominyokia. Tiga ndarabateebie, abanto aba ba seito aa, bono egeswari ngiacha kiaera, ning'irane ogokora. Abanto aba ba seito aa, gokonyora omonto ogorire egari gocha seino, ya ekenyoro, tiagoticha amakori. Abanto mbare amo ogoticha amakori, abande mwayagoteyia, abande mwakunya chingoro, inki mogokunyera boigo, torore ase agoetia chigari echi chiaye gochia. Moigwe buna nako nateba, torore ase agokora gento ki? Agoetia chigari echi chiaye gochia. Omonto oyomo nakorete egento kere igo, omoamate arenge maate, Nyasaye akamosesenia akagora egari. Oyo okorwa rogoro iga iga, agatuoma ekenagwa. Moroche eng'encho eria gekoba iga, gekweberereka, na oyomoino nere akeberereka. Egari agatirimbokire nonye ne aba a- a- agatoma abana bagachia bagaaka ebitukora, lakini ng'a erinde egari tekora gento ki? Baas, omoerio rende egari ekaba ekorara emechie. Gaki Nyasaye ore moyo, omuya. Gaki Nyasae, tiga toratere ogotera koria, Korabe enyancha ime as'omwaga, Aroro kage gwaisire gokwa, Chaka kobara ebisio obwate, Nokumie mono obuya bwa Nyasae. Bare ebisio kemo ekemo, Manye inki Nyasae atomire bare bisio. Ah, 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 mwambachire. Ai, ai, mwambachire. Bare bisio kemo ekemo. Bono totere ase eng'encho mwasaria, igo tokoirora korabe enyancha ime twende kazi. Rabe enyancha ime as'omwaga, aroro kage gwaisire gokwa, chaka kobara ebisio obwate, nokumie mono obuya bwa Nyasae. Bare ebisio kemo ekemo, manye ki Nyasae atomire, Bare bisio kemo ekemo, nokumia obuya bwa Nyasae mono. Ng'aki nateba abarogoro bakorete? Gekakora gento ki? Egari egatigara, buna bono tiga ntebe egatigara metembe. Erio bono akaba ogotirimboka rinde moroche, osensera rende, Nyasae gaki ore moyo. Agachia agancha rituko erimo, oyomo bw'aba basukia ekenagwa akarwara saa tisa omorondo ya botuko. Ta- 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 Mboro orwarire, koyogosegesa mono nomokungu, lakini abakungu ometwe yaino mbuya ere. Otachete igaa noboremo, inki bono okoboria amaremo? Tari aye narenge, nare goteba tibwerorera kende. Igo natebire. Omosacha bono akagenda agachia gotura omoamate oyo akamotebia ng'a gaki omong'ina one orwarire ninchuo omonkonyere. Okomoboria rende gaki buna mwa mwasaria epaara, egari neika? Tari mang'ana oyo narenge moyo muya ere, tanya gwechanda oborwaire na oborwaire, akamanya goesesa bono korwa abwo, igo omanyete ndoche aria omochie oria oroche, egari ng'ai ekare? Metembe. Akaesesa igo na ense engima omanyete akoirana nonya okominyoka. Kominyoka gocha na egari bono teri gocha iga agotiga egari etundubari, ekwerende esociety. Nabo bakaesesa korwa maate. Kagoikigwa nyagitari bosongo, agatebiwa ng'a onye mocha 5 minutes ago kanga ntwamokonya. Obobe mori koigwa gesongo. Ng'a onye ndiria are gocha goika iga chidageka isano kanga ntwakora gento ki? Igo engencho ende mwakorire gento ki? Igo ninki kiareta amang'ana ayio endamwamu, okoigwa bobe, ng'aki ere akora onyora? Abanto mbare moremerete ebibe, yaani oigwete buya ng'a moetaine na nyarebe, na nyarebe moetaine nere, oroche ng'a bono abwo na etigiri obwate ya ogoetana na abanto bande, tokerochi, tokerochi. Get the point, take a step forward.